Laishiba Tsüngrem, kü mulungjang ajaki ni na tushi. Kü menen asoshi na kangki nung meta, tatem maka ni na asangtsü. Masa tsüngrem temadak tsüngrem, kibur temadak kibur, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Masa chuba temadak chuba, yimjungji Yisu Khrista, ta ayimtena ni maneni asangtsü. O kibur tematiba Tsüngrem, ne yimli maneni sentsü wangshisa. Kü taküm, kü sempet bendanga agütsür, ni amshiang nai mulung manung. Masa tsüngrem temadak tsüngrem, kibur temadak kibur, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Masa chuba temadak chuba, yimjungji Yisu Khrista, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Kü taküm alangzüsa na kecha nokdak, kü arishi kü teyong ni na tushitsü. Masa tsüngrem temadak tsüngrem, kibur temadak kibur, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Masa chuba temadak chuba, yimjungji Yisu Khrista, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Masa tsüngrem temadak tsüngrem, kibur temadak kibur, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Masa chuba temadak chuba, yimjungji Yisu Khrista, ta ayimtena ni maneni asangtsü. Ta ayimtena ni maneni asangtsü. Khrista nung temeim lanurtem, tamasa nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü tekülem nung nenok den Tsüngrem o jembitsü maongka angu nung Tsüngrem tenüngsanga sarasadema nokdaker. Tanü asenok den jembitsüba koba lai o shimteta lir. Iba laishiba o agi asenok nem kechi tetuyuba agütsür, kechi tesayuba agütsür, asenok ajaki angatettsüsa sarasadema iba tekülem nung shilem agia menang ta lemsateper. Tanü asenok iba tamang tia ka nung alidang, anati kechi inyaktettsü? Tsüngrem meimba tamanger taküm shiai mapa tajung aika dang inyaktettsü. Tsüngrem meimba lanur taküm kati pei tsüraburtem den tesendaktep tajung yuteter. Tsüngrem meimba tamanger kati temeshi lai o nung sayua aliba ama taküm liba liruseteter. Tetezü Tsüngrem meimba tashi jagi asenoki pei sasa azokteter. Tsüngrem meimba tashi jagi asenoki nisung ajak den temeim nung liru metema asenoki liteter. Tsüngrem meimba tashi jagi asenoki mapang ajak nung tamang nung tashi ita nokdaka asen taküm jajateter. Anungji asenok iba tamang tsüngküm ka nung na aser ni alidang, asen taküm liba liru ajangaji meimchirtem dang, tanga tamangba balala yimsüsürtem dangji asenoki koma Tsüngrem temeimji lemsatepter. Na ya kechi inyaktettsü ta bilemer. Kodang asenoki Osang Tajung Mati tapu 22, tukong 37 nungi 40 tashiji züngdir, yangi yamai shia angur. Ni asenok ajak tenüng nung yamai azünger. Pai pa dang ashi, ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulungsentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang. Ya tulutiba aser mezüngbuba temelaba ozüngji lir. Iba mesüka tanabubaji ya lir, nai ne kiyongertem pei ama meimang. Item temelaba ozüng ana dak, ozüng ajak aser ainkar o ajak itaka lir. Laishiba nung zülua aliba o ajak item ozüng ana ajanga atalokdaktsür, fulfill südaktsür ta asübaji Tsüngrem o jagi tanü asenok den jembir. Yangi ne taküm ajak agi Tsüngrem meimang ta shia angur. Tetezü, asen tashi, asen rongsen, asen akaba ajak agi Tsüngrem asoshi inyaktsüba indang Tsüngrem o jagi asenok den jembir. Kodang asenoki Lipok 1:27ji reprangdir, yangi yamai shia angur. Tsüngremi nisung pa mesükba nung tetsür aser tebur yanglu. Tetezü, Tsüngrem yimli alima nung na aser ni ajanga yimsüsüdaktsütsü asoshi, Tsüngrem yimliji yangrudaktsütsü asoshi, aser kechisarena madak ochi agi ketdangsü alitsü atema Tsüngremi meimchirji yanglu. Tsüngremi meimchirji pa mesükba nung yanglu. Tetezü, shisatsü tajung agi, temulung temerük agi, aser tanela nung teti akasüa, Tsüngrem asoshi alitsüba, Tsüngrem asoshi inyaktsüba, Tsüngremi meimchirji pa mesükba nung yanglu ta asenok den jembir. Süra tanü na aser ni iba tamang tia ka nung alidang, nai aser ner kibongi Tsüngremi akinüba amaji pa mesükba nung lidar ma? Meimchirtemi ne taküm liba liro ajangaji Tsüngrem temeimji ngudar ma? Yangi tanabuba nung ne tanela ajak agi Tsüngrem meimang ta shia angur. Tetezü, asen taküm Tsüngrem nem bendanga agütsüba indang jembir. Anungji asenok tamanger tajung ka ama teti renema pei taküm nung tashi maitbatem yanglushia alitsü asoshi, ne dak nungi, kü dak nungi tanela süngjangji adokdaktsütsüla. Asenoki Galati 5, tukong 22-23 nung tanela süngjang tuku indang shia angur. Temeim, tepela, tesünep, taremzük, tejungnü, kümli tajung, pei sasa azüoktetba, ajemaluba. Item tanela süngjangji asenok dak nungi adokdaktsütsüla. Iba ajanga dang asenoki Tsüngremji sentsüwangshitsü. Iba ajanga dang asenoki tanela ajak agi Tsüngrem asoshi asen taküm liba liro sütettsü ta asenoki angateter. Tasembuba nung ne mulung sentsü ajak agi Tsüngrem meimang ta shia angur. Tetezü, nai bilemba, nai meteta aitba, nai akinüba, item ajak ya ne temulungjang nungi adoker. Anungji Tsüngrem o jagi asenok dang jembibaji, koba shi azü takinübatem lir, koba shi azü tejangrabatem lir, item yimyatemji asenoki mulung süa toktsütsü indang Tsüngrem o jagi asenok den jembir. Kodang asenoki Osang Tajung Mati 12:34-ji reprangdir, yangi yamai shia angur. Kechi temulung nung sünga lir, aji tebang agi jembir. Kechi temulung nung sünga lir, aji tebang agi jembir. Temeim amangba purtem, nai tajung bilema lira, nai mapa tajungji inyaktettsü. Nai Tsüngrem temeimji lemsateptettsü. Nai aria bilemtsü. Saka ne temulung nung nai tamajung ka bilema lira, ne mapa agi aji sayutsü. Ni anir asenok ajak dang iba tasüngdangba ya dang asüngdangner. Koba jenjang ka nung ne temulung nung Tsüngremji kibur südaktsüda? Asenok tamanger ka ama Tsüngrem dak mapang talangka dang amanga dang arudar. Nai Tsüngremji ne mulung sentsü ajak agi meimdar ma? Pezübuba nung yangi, nai ne kiyongertem pei ama meimang ta asenoki shia angur. Ne kiyongerji shiba? Pharisi nunger kati Yisu dang kü kiyongerji shiba ta asüngdangba asenoki Osang Tajung Luk 10:29 nungji angur. Aser Yisui pa dang langzü, nisung ka Jerusalem nungi Yerikoi lua liasü. Aser pai aodangji lenmang nung rakzükraktemertem ajuru. parnoki pa dak azük, pa süshi rakzük, aser pa tasütsü ama toktsür parnok pila. Iba mapang nungji, putir ka iba lenmang jagi sia ao. Kodang iba putirba jagi iba nisungji timtema angu, pai meketa tezülen yua tok ta Tsüngrem o jagi asenok dang ashir. Tatsüka lir sülen, ano Levi nunger ka iba kasa lenmang jagi aru. Pai ya kodang iba timtemba nisungji angu, tezüleni meketa oa tok. Saka kodang Samari nunger ka iba lenmang jagi sia ao, kodang pai iba timtemba nisungji angu, pai aochia bilem, aria bilem, anungji pai iba timtemba nisungji anepalu. Yisui Pharisi nungba dang asüngdangbaji, item nisung asem, shirnoki raksak raktemertemi shiba timtem nung yutsü, par asem shibai pa dang taochi mapaji inyak ta Yisui Pharisi nungba dang asüngdang. Aser Pharisi nungbai Yisu dang ashibaji, shibai pa dang taochi sayu. Aser Yisui pa dang ashi, wang aser na ya yamaji inyakang. Temeim lanurtem, ne atema ne kiyongerji, ne tsürabur asütsü akok. Ne atianu ka asütsü akok. Ne metemer ka asütsü akok. Ner kidanger ka asütsü akok. Mesüra Hindu nunger, Muslim nunger ka asütsü akok. Süra koma na aser ni parnok den tajung Samaria ka ama taküm liba liruji süder. Koma asenoki Tsüngrem aser kiyongerji meimtsüla. Tazüngküntem tapu 5, Deuteronomy chapter 5 nung asenoki Tsüngremi Sinai tenem nung Mosa nem ozüng 10 agütsüba indang shia angur. Aser kodang asenoki item ozüng 10tem ya züngdir, telemsa ana angur. Mezüngbuba telemsa ozüng pezü jagi Tsüngrem meimtsüba indang jembir. Aser ozüng pungu nungi 10, ozüng tatembuba trok jagi kiyonger meimtsüba indang jembir. Aser kodang asenoki yangi Mati, Osang Tajung Mati, tapu 22 lirji reprangdir, yangi yamai Yisui shia angur. Shirnoki item temelaba ozüng ana benshidir, pai dang Tsüngrem yimli süngmang amangtsü akoktsü ta Tsüngrem o jagi ashir. Asenok Tsüngrem chir ta ashitsüba jangratemtsü ka dang, ni Christian ka ta ashitsübaji jangratemtsü ka dang, saka asenoki tenzükba nung, asen Tsüngrem dak amangba nung, asenoki Tsüngrem külemba yimya nung tekümdangtsü tulu ka dang lir. Kechiaser kodang asenoki Osang Tajung Mati 7:21ji reprangdir, yangi yamai shia angur. Kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shiai kotak yimli aitsü makoktsü. Saka shibai kotak nung aliba Kübui mulungbaji inyaker paji dang aitsü akoktsü ta Tsüngrem o jagi ashir. Tsüngremi mulungbaji kechi? Tsüngremi asenok dang nung ya kinübaji rangben taküm agi Tsüngrem meimtsüba. Asen taküm ajak agi, asen tanela ajak agi, asen mulungsentsü ajak agi Tsüngrem meimtsüba. Aser kiyongertem pei ama meimteptsüba. Jungtepba liru metema alitsübaji Tsüngremi mulungbaji lir. Tetezü, nai koma Tsüngrem oji junga meteta liaka, ne taküm nung mebenshira. Tekülem nung nasa nisa tajungba shilem agiteter. Saka tekülem kidang nungi pilar sülen na aser ni koma liba liru aser ibaji tongtibang lir. Mapang aben sarasadembo agir. Saka atianutem den, kidangertem den, temeim melemsatetba, yimjung nung melitetba, aria mebilemtetba, item liba liruji asenoki benshira, kotak yimli jagi aitsü makoktsü ta Tsüngrem o jagi asenok den jembir. Temeim lanurtem, nai Tsüngremji ochi agi meim nungdang, Yisu Khristaji ne taküm nung kibur kümdaktsü nungdang, nai Yisu Khrista temeimji lemsateptsü akoktsü. Ne dak nungi Tsüngrem temeimji adoktsü. Ni tatishitsü ka yamai lemsateper. Nai ne metemer ka nem 500 agütsüner. Saka iba mapang nungji na senji melira, nai kanga dang agütsünü yonga nai magütsütettsü. Yamaji Christian taküm ka nung, tamanger taküm ka nung, Yisu Khristaji melira, asenoki Khrista temeimji lemsateptsü makoktsü. Asenoki nübur timtema angudang, aochia mebilemtsü. Temeimji asenoki melemsateptettsü. Tanü meimchirtem, tera ta tetsübu agi sünger taküm lidar. Nisung ajak atema iba tetsübu ya balala asütsü. Kar atemabo COVID-19 wara asütsü akok. Saka asenok Naga nungertem, nisung aika tashidak balala agi shiranga hospital nung süshia, pei kidang süshia, rata shisa pulua lidar. Asen kiyonger ka iba tamang tia nungji alidang, na aser ni kechi mapa ajanga Tsüngrem temeimji lemsatepdar. Asenoki mapang talangka dang Tsüngrem dak amanga arogo. Ni amangba Tsüngremji temeim sayuba Tsüngrem. Ni amangba Tsüngremji taochi agütsüba Tsüngrem. Ni amangba Tsüngremji aria bilemba Tsüngrem ta asenoki amanger süra arung. Maneni dang na aser ni inyakba mapa ajanga Tsüngrem temeimji lemsatepti ta iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Ni sarasademdi. O hallelujah, hallelujah, Oba. Ne temeim tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem, nai onok oda meim nung, tanü tashi nai onok kümzüka, anema tokja, nai len ania arudar. O hallelujah, onoki ne nem dang tenüngsang tetushi tulu agütsür. Oba, onok meimchirtem, ainer ka ama, iba alima nung alidang, nai akineba ama, onoki O Kibuba Yisu, taküm alitsü, ne temeimji sayutettsüsa Oba, nai onok tanela nung, shisatsü nung, talidang asen tenshidakjang. Nai onok nem O Kibuba ne temeim lemsateptsü asoshi mangdang tuluba moajang ni ta dang ne nem tenüngsang agüjadang, tebur techir Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, sentsüwangshi ne meyongsang. Amen.